นี่ก็เป็นคนที่มีศรัทธาในพุทธศาสนาด้วยเนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจก็ดีในลูกชายบวชจิตใจจะได้สนใจเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยลูกบวชได้ศึกษาธรรมะแต่ก็จะได้จูงแม่ไปในทางที่ดีครับแม่ไปสวรรค์ไปสู่สุคติครับ He said it's a great opportunity to have a son who's a monk because it helps pull you toward Buddhism, and he said it's particularly in say like in Thai tradition, one of the say duties or benefits that are perceived of say having somebody in the family who's ordained is that it pulls one towards heaven. Pulls one towards what's truly good. It's a great benefit. มีใครจะถามอะไรบ้างครับ So he just opens it up for questions for anybody. Saying, yeah. You got your hands up with an expectant. I can't sing very well. I'm going to try this question again. I've been trying for a long time. I don't know if I'll get answers from people, but we'll see. I want to make my life a way that, without actually ordaining as a nun or bhikkhuni, that maybe is there a way I can live as a layperson in the community where it would be able for me to further my development to enlightenment if possible, because I'm thinking about ordaining in a couple of years, but I'd rather not. So is there any way out of it? Because I don't want to get an arrogant and die. And I'm going to ask some people this in certain groups, they don't want to talk about it. So if you don't want to, I totally respect. เขาอยากถามว่าคือมีหนทางในการปฏิบัติสำหรับเขาที่จะได้ปฏิบัติเพื่อมุ่งหาความสงบและมุ่งหาการหลุดพ้นแล้วก็แต่ว่าเขาก็คิดว่าคืออายุขนาดนี้การที่จะบวชจะเป็นบวชแม่ชีก็ดีบวชเป็นภิกษุณีก็ดีก็คงจะยากแต่ว่ามีหนทางในฐานะที่เป็นฆราวาสไหมที่จะได้ปฏิบัติเพื่อหาที่สูงสุดในพุทธศาสนาแล้วก็ฆราวาสก็ปฏิบัติได้แต่จะได้ในขั้นทุกหนทางส่วนมากฆราวาสเป็นฆราวาสอยู่จะได้พระโสดาบันบุคคลเป็นสกิทาคามีเท่านั้นถ้าหากได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้ที่พ้นทุกข์จริงก็จำเป็นก็ต้องบวชเพราะเป็นธรรมะชั้นสูงแต่ว่าเราจะปฏิบัติเราให้ได้เข้าสู่หนทางที่ถูกต้องก็ปฏิบัติได้ฆราวาสไม่ต้องบวชเป็นนางภิกษุณีไม่ต้องบวชเป็นแม่ชีละตั้งใจปฏิบัติอยู่กับเราฝึกหัดจิตใจของเราสงบเป็นสมาธิแล้วเราก็จะพิจารณาเรื่องกิเลสความโลภความโกรธความหลงที่อยู่ในใจของเราเพื่อแก้ไขไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะทำให้กิเลสน้อยลงไปใจก็มีความสุขขึ้นเดินทางปฏิบัติได้สมัยครั้งพุทธกาลมีผู้บรรลุธรรมพระโสดาบันบุคคลสกิทาคามีกันเยอะแต่ผู้บวชแล้วก็เป็นพระอรหันต์เยอะนางภิกษุณีอยู่กับสติปัญญาที่จะแก้ไขกิเลสที่ใจของตนตัวสำคัญที่สุดตรงนั้น They said really what the most important point is freeing oneself from greed, hatred, and delusion, and paying attention to the practice that's going to facilitate that, so that certainly one can practice and realize that whether one is a lay person or ordained. He said it's quite say ordinary as in practice,
when one practices in the right way, on the right path, has seen it, that the results arise, and that as a lay person, then it's quite, the sense of being capability of realizing the fruits of the path are certainly there, and particularly the initial stages of the Sotapanna, Sakadagami. There's lots in the time of the Buddha, other times that is ordinary. Yeah. That if one starts talking about realizing arahantship complete, and he said, well, if you realize arahantship, you're completely free of defilements, then you want to ordain anyway. But he said, but in terms of what's most important is to put yourself on the path of practice, and making sure that the path of practice is suitable, is in accordance with the ways that will allow the mind to relinquish greed, hatred, and delusion, and see the benefit in its opposite. Develop those things which are conducive to peace, conducive to virtue, conducive to wisdom. Those are the things that you attend to, and then the fruits of the practice will arise on their own. Well, finally, I'm not going to ask this question anymore. I've been asking so many people. Thank you so much for your presence. I'm very happy and grateful, and I can't get off the path. I'm so into it. ก็ขอบพระคุณมากครับที่ได้ให้กำลังใจและก็ได้เขาก็พยายามที่จะได้ก็อยู่ในหนทางนะเท่าที่จะทำมีความเพียรความพยายามอยู่เพื่อจะฝึกจิตใจของตนเองก็เรียกว่าคนมีการปฏิบัติและเดินทางที่ถูกต้องอยู่นะเหมือนเราเดินทางจะไปบ้านใดเมืองใดเนี่ยถ้าเราเดินทางถูกต้องก็จะทำให้เราถึงเมืองนั้นเรามีความสบายนะแต่ถ้ายังไม่ถึงก็ต้องก้าวขาเดินทางอยู่คือปฏิบัตินั้นSo he said that he said, yes, that's exactly, we need to just put forth the practice, put forth the effort, and we'll arrive at the goal in the same way that if we want to go someplace, we want to travel somewhere, as soon as we put forth the effort and go in the right direction, then we're going to arrive at that goal. We're going to arrive at the place that we've wanted to get to, so that the attending to the putting forth the effort to actually do it. ก็ดูแลดีและสนใจทางพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนานี่สอนให้รู้จักถูกจักผิดรู้จักบุญจักบาปอะไรทำให้เกิดทุกข์อะไรทำให้เกิดสุขท่านอยากให้รู้ทั้งสองอย่างนี้ถ้ารู้แล้วแล้วทำอะไรทำให้เกิดทุกข์เราจะได้หยุดเราพูดคุยกันทำให้เกิดทุกข์ถกเถียงกันก็จะหยุดพูดด้วยกันแต่เราคิดอะไรไม่ดีคิดแล้วมันทุกข์เราไม่อยากทุกข์เราต้องจะหยุดคิดในพระศาสนาถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุขทั้งตนและคนอื่นก็ทำพูดคุยกันสมานสามัคคีปรองดองมีเหตุผลดีก็พูดคิดแล้วคิดอยากให้คนอื่นมีความสุขตนเองคิดอยู่ก็สุขนี่สั้นๆที่สุดนะถ้าทำได้นี่มีความสุขแน่นอนนะ They said that's good. We just have to put forth the intention and the effort to be practicing, and we don't have to know all that much. We have to know. We have to know suffering. We have to know happiness. We have to know sort of blessings, and we have to know the things that are obstructions. So that those are, we just have to recognize that, see that, understand that. When we're able to really see that clearly, then it's natural that we choose
happiness over suffering. We choose blessings over obstructions. It's just this. It's kind of a. I mean, he didn't say this. It's kind of a no-brainer. but in the sense of that's what we want. So that to really attend to the just those simple things, just those not to complicate things too much, but really look at just what is conducive to happiness and what is conducive to suffering. What is it that really brings a blessing into my life, or what is it that keeps butting one's head up against an obstruction? Just those basic things. นี่ให้ก็ลองคิดดูว่าเมื่อคิดมีเมตตาคนอื่นให้คนอื่นมีความสุขเลยตัวเองมีความสุขไหมวันนี้ก็ต้องมีความสุขด้วยความเมตตา I said it's just in a simple sort of way, give it, try it out, and if we think of somebody with loving kindness in our hearts, what do we feel like? What is it? Yeah. Exactly. So that's when we really are willing to just put our attention on those qualities of loving kindness, and it makes us feel good, and other people feel good. ในพระพุทธศาสนานี้เพิ่นก็อยากให้เราปฏิบัติดีเมื่อเราปฏิบัติดีแล้วก็เรียกว่าทำประโยชน์ตนแต่ปฏิบัติดีต้องปฏิบัติดีทั้งกายพูดด้วยวาจาที่ดีคิดด้วยใจดีๆเราปฏิบัติได้เราก็ควรที่จะสอนคนอื่นให้เขาปฏิบัติด้วยที่จะเป็นคนพร้อมในชีวิตทำทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมโดยความไม่ประมาทเถิดนั่นศาสนาพระพุทธเจ้าสอนไว้คือเราต้องปฏิบัติเราให้ดีก่อนและสอนคนอื่นให้ปฏิบัติด้วยแต่แปลว่าคนนี้ชีวิตพร้อมเลยในชีวิตที่เกิดมาในชีวิตที่เป็นมงคลนั้นเป็นชีวิตที่ดีที่มีคุณค่าที่สุดเหตุฉะนั้นเราจะอยู่บ้านใดเมืองใดที่ไหนสามารถปฏิบัติได้ยังโชคดียังมีอาจารย์ประสันโนมาสร้างวัดอยู่เราไปศึกษาได้อย่ามีวัดอยู่ที่ไหนที่ควรที่จะศึกษาก็ศึกษาแต่แม้เรายังถือลัทธิโปรเตสแตนต์แคทอลิกอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่เราอยากศึกษาอะไรมันถูกต้องดีที่สุดที่จะทำให้มีความสุขเราก็พยายามที่จะแสวงหาเรียกว่าปฏิบัติเพื่อให้ได้เดินทางให้ถูกจริงๆเราก็จะทำให้เรานี้ได้มีความสุขการปฏิบัติเอาค่อยละไปเรื่อยๆกิเลสละไปเรื่อยๆอะไรไม่ดีก็ละไปเรื่อยๆสร้างแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นเรียกว่าความเพียรจะสามารถทำให้เราดีได้ก็เหมือนคนเขาเจรไนเพชรนี่มันอยู่กับหินกับดินอยู่กับของสกปรกต้องมาล้างดินออกก่อนล้างแล้วเจรไนหินออกสิก่อนเจรไนหินออกแล้วสวยงามมันราคาแพงแล้วไปใส่วงแหวนเอาไว้ในร้านขายจิวเวลรี่เนี่ยคนหนุ่มคนสาวเห็นโอ้อยากได้มันกระเป๋าดินเลยดอลลาร์ดินเลยเพราะมันสวยอันนั้นเขารับเจรไนแล้วมันจึงสวยวันนี้คนเราจะดีจะงามจะเป็นคนดีก็ต้องปฏิบัติต้องปฏิบัติกายของเราปฏิบัติไม่ดีเราก็จะหาวิธีละเราพูดยังไม่ดีก็หาวิธีละเราคิดไม่ดีก็หาวิธีละปล่อยวางทิ้งน่าแต่เป็นบอกว่าคนเราทำไม่ดีถ้าไม่วางก็ทุกข์พูดไม่ดีไม่ปล่อยวางก็ทุกข์อีกแหละคิดไม่ดีก็
ทุกข์อีกแหละถ้าไม่ละฉะนั้นคำว่าละปล่อยวางมันก็ทำให้เราสบายIn Buddhism, the sort of the important point is that the Buddha's teachings want to facilitate us or to encourage us in practice and training, and that practice is not far away from us. It's just the things of thinking in what is good, speaking what is good, doing what is good. It's something which is quite basic and fundamental, but to be able to be willing to keep training and attending to those sort of basic, simple qualities. When we do that, then we recognize that we actually experience a benefit. We experience a sense of well-being, and that benefit is something that is something that we experience. It's a benefit that others experience, in the sense that when we're able to live in a way that is at ease and is harmonious, then let's say our own happiness is well established, and then we're able to bring that quality of harmony and benefit to others. So that the Buddha always taught to be willing to learn how to and to pay attention to help yourself, to look after yourself, but then to look after others, to help others. They go together; they're not separate. And that helping ourselves is when the more we can do that, the more we can help others, and the more we can be of benefit to others. And this is this is something that we all, as human beings, of course, we all want to do it. So it's our kind of a deep-seated kind of wish or very deep inclination within all of us. So it's our good fortune that we have places to study, places to practice, like this, or like Abhayagiri. There's these places that you can go to practice and receive some peace. There's these places that you can go and receive instruction and have guidance of different ways of viewing and reflecting and practicing. And it isn't to sort of say fly the flag of Buddhism, but it's just sort of, as human beings, this is really what's good for human beings. So whatever religion, if we're Catholic or whatever, it doesn't really matter. We're just paying attention to seeking what is good, and that's how we can live together as human beings. And when we're able to do that, then that allows us to truly find what's happiness, what brings happiness in our life. And the things that that bring happiness in our life are actually like a letting go, a letting go, relinquishing, putting down, being willing to drop those things that are obstructive, that aren't so skillful and aren't so good within us. We can drop that, we can let it go. And the word he uses sort of it's just, we just keep on just letting go, keep on letting go. There's a sort of a continuity that's what we keep coming back to. It's just this continual, constant sort of letting go, relinquishment. And
this is something that we can see for ourselves, and we see that letting go and dropping is something that really helps us. So it's an example. As an example, it's like a gem that they find that you mine, they take gems out of the earth, but it isn't as if they take a gem out of the earth and then it's ready to sell in the shop. You have to start cleaning the. You have to clean off the dirt. You have to wash it and clean it to get the dirt off. You have to sort of smooth it out. You have to take off the rough edges. You have to take it and polish it in a way that really enhances the kind of the beauty of that gem, that jewel. And then that's what turns into something that has great value. They get sold in shops for all sorts of money because people appreciate the value. People want to have those sort of things. But it's similar to us. As we let go of what creates suffering, then sort of the value of our life continues to increase. As we're able to sort of take off the rough edges, if we're ready to sort of polish what's good within us, then that's what makes us, brings a tremendous value to our life, brings happiness to ourselves and happiness to others, and it's something that makes us extraordinarily happy. Sort of sabai, this word of at ease and truly in comfort with love. Yeah, Rick. I have a question. So what happens when he's working with someone that cannot let it go? Mm-hmm. I find it's easy to say let it go, but for some, that is not. They just can't let it go, and it's a continuation of the suffering, and even the thought of letting it go is suffering in itself. It's such an identity. Yeah. So what do you do? And I think it's probably, especially when you're working with someone that maybe is a little bit older, coming to the practice, that has more, a lot more years of suffering than someone younger. So, curious how he works with that person to be able to find a place so they can start finding that place to let it go. Because I know myself that can be difficult working with people, and helping them find that path. ก็อยากถามว่าหลวงพ่อแนะนำและสั่งสอนคนที่คือสอนแล้วให้ปล่อยวางแต่ว่าเขาวางไม่ได้วางไม่เป็นไม่ยอมวางแล้วก็บางที่ก็ไม่เห็นคุณค่าในการวางเพราะว่าคิดจะวางแล้วก็ทุกข์อีกเหมือนกันนะคือความทุกข์มันทำซ้ำๆซักๆมาตั้งสะสมมานานหรือบางที่คนมีอายุมันก็ทุกข์มานานเนี่ยมันก็จนชินก็ไม่รู้จักวางเลยหลวงพ่อได้จะเวลาเจอให้อุบายยังไงจะได้วางได้ให้เทคนิคยังไงใช่คือถ้าเรารู้อะไรรู้จริงๆว่าสิ่งนั้นมีทุกข์เราทุกข์กับอะไรจริงๆมันก็สามารถที่จะวางได้ถ้ารู้ถ้าจิตใจของเรารู้ว่ามันเป็นทุกข์จริงแล้วก็วางได้ถ้ายังไม่รู้ว่ามันทุกข์จริงๆแล้วมันก็วางไม่ได้นั่นเป็นอย่างนี้ต้องวางที่ใจต้องปล่อยวางที่จิตใจเพราะรู้อะไรทุกอย่างถ้าทำให้เกิดทุกข์เขาก็ไม่ต้องการทุกข์ก็ต้องการความสุขถ้ารู้จริงๆก็ต้องวางมันนะเหมือนเราไปจับไฟนี่นะจับไฟแล้วมันไหม้มือเราจะบอกจับอีกมันก็ไม่จับเพราะมันรู้ว่ามันร้อนมันทำให้เกิดทุกข์
อย่างนี้อันนี้ถ้าเราพูดคุยกันอะไรมันพูดแล้วมันทำให้ผิดเถียงกันโต้แย้งกันถ้าไม่เกิดทุกข์เราไม่อยากทุกข์มันก็ต้องวางมันคิดอะไรเหมือนกันคิดอะไรแล้วคิดขึ้นมาแล้วมันทุกข์คิดเท่าไหร่ยิ่งทุกข์คิดมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากขึ้นเท่านั้นเลยมันก็ต้องเบื่อไว้นะมันก็ต้องหยุดได้ถ้ามันรู้จริงหยุดได้นั่นวิธีปราบต้องรู้จริงเมื่อว่าสิ่งนั้นทำให้เกิดทุกข์จริงจิตก็ต้องวางเหมือนเราทำงานอยู่กับเพื่อนไงกันเพื่อนทำให้เกิดทุกข์จริงมันหนีจากบริษัทไปบริษัทใหม่แล้วมาอยู่แล้วก็เห็นทุกข์อยู่กับใครแล้วมันตีเราตลอดเกิดทุกข์มันหนีแล้วมาอยู่ด้วยแล้วเพราะเห็นทุกข์นะมันเป็นอย่างนี้ถ้าคนอยู่ด้วยกันด่าทุกวันมันก็หนีคือกันมันก็หนีเพราะมันเป็นทุกข์ถ้าคนคิดจะฆ่าเราจะเบียดเบียนเราจะทำร้ายเราก็ต้องหนีจากเขาเราอยู่ไม่ได้เราเห็นมันว่ามันเป็นทุกข์ตรงนั้นแหละต้องเห็นทุกข์จริงก่อนใจรู้สึกกันว่าสิ่งนั้นทำให้เกิดทุกข์ก็ต้องวางแต่ให้รู้จริงมันนะ He kept coming back to the point of having to keep pointing out or encouraging the seeing clearly or the recognition of how the suffering arises, that something is actually really is suffering. You know, this is painful, and when we can really see something clearly that this is painful, this is suffering, that's when we're willing to let go. So it's like really trying to find ways to encourage to look directly at that suffering. So that's it, sort of, you know, how to point, or we have to keep pointing at returning to pointing to where the suffering keeps coming up, or how it comes up. In the same way that, you know, if we see, you know, something is hot, or it's, you know, somebody grabs something that's hot, they burn themselves, and they'll put it down. It's this you really see, this is hot, this is painful, this is suffering. It's natural that we'll, you know, when we see it clearly, it's a natural response to let it go. So it's, you know, finding ways to encourage people to see, or to recognize. And, you know, again, it's natural that, you know, somebody, in the same way that, you know, somebody's working in some place or situation where, you know, the boss is terrible, the co-workers are disasters, you won't work there very long. It's uncomfortable, it's unpleasant. You'll just step back from it. You know, if you're living with somebody who is you know, who speaks in rough, in coarse, in abusive ways, and you're just not going to live with that person. Somebody who is you know, who is really, you know, harms us in some way, then you just want to get out of that situation. So it's like encouraging ourselves to see that clearly. This is painful, and to be able to. It's the seeing clearly that is the and seeing this is suffering that allows us to really let go. ถามดูว่าเราเคยโกรธไหมถ้าโกรธน้อยๆมันก็ทุกข์น้อยถ้าโกรธมากก็เลยยิ่งทุกข์มากถาม He said to ask, have you ever been angry at anybody? Never.
ถ้าว่ามันเป็นทุกข์ก็ต้องเขาว่าไม่เคยเขาว่าไม่เคยแต่ว่าเขาพูดแล้วไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธไม่เคยไม่โกรธก็ไม่ทุกข์ที่ก็ไม่โกรธใคร If you've never been angry at him, then you never suffered. So no, the question is I've actually realized how suffering anger is within myself, and it's actually when it arises, there's a part of me that really wants. I understand the question. Really wants to move away from it. Yeah. It's just even when I don't understand. Yes, that part of me wants to, but I know it's like I don't want to feel that anymore. So can I just drop it? Can I set it down? And I really have learned to feel that in my body. โดยการปฏิบัติได้คือได้เห็นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะยิ่งเห็นชัดเจนว่าความโกรธนะคือถึงจะมีความคิดมีเหตุผลยังไงแล้วมันก็ทุกทั้งกายทุกทั้งใจแล้วมันไม่เข้ากายนะเลยมันเป็นสิ่งที่ก็เห็นตามที่หลวงพ่อพูดอยู่ยิ่งเห็นชัดเจนก็ยิ่งละได้นั่นแหละถ้าเราเห็นทุกข์ถ้าเห็นความโกรธเป็นทุกข์เราก็ต้องวางความโกรธได้วันนี้เรามีทุกข์กับอะไรวะเนี่ยไม่โกรธแล้วมีทุกข์กับอะไรถามนะถามนะว่ามีทุกข์กับอะไรท่านเล่ามันมีทุกข์อยู่นั่นนะมันละไม่ได้ถามด้วยว่าทุกข์กับอะไรครับ He said, well, if you've been able to deal with anger now, because he said it's like before, it's like, well, if you got a little anger, you got a little suffering. If you got a lot of anger, you got a lot of suffering. He said, but if you've been able to see the sort of the bane in anger, then is there still suffering that you have to work with and deal with? Do you have anything that you see that you've got to work with? Yeah. Still being human and stuff that comes with it. การเป็นมนุษย์และทุกอย่างที่มีพร้อมแล้วเวลาเป็นมนุษย์นะความลำบากเลยเกิดเป็นมนุษย์มี body suffering มั้ง when you have you get born into.And this is having a body suffering. ถ้าร่างกายมีทุกข์แต่เราจะฝึกจิตใจของเราให้รู้ร่างกายเพื่อไม่ให้จิตใจของเราทุกข์แต่เราอาศัยรูปร่างกายอยู่เหมือนกับเราอยู่กับบ้านของเราแต่บ้านของเรามันเก่าประตูหน้าต่างไม่ดีแล้วก็ซ่อมหลังคาไม่ดีมันรั่วแล้วก็ซ่อมเราจะไปเกิดทุกข์กันแล้วก็ต้องซ่อมที่ไหนมันไม่ดีไม่สะอาดก็เช็ดปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดบ้านของเราที่เราอยู่แต่เราไม่ต้องบ่นทุกข์เพราะเราอาศัยบ้านของเราวันนี้เรามีรูปร่างกายเมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเราก็ต้องกินยารักษาหิวข้าวกินข้าวหิวน้ำกินน้ำร้อนก็หาน้ำมาอาบหนาวก็หาผ้ามาห่มเพราะมันมีรูปร่างกายก็ต้องดูแลเขาเท่านั้นแต่ใจนี่ที่เป็นห่วงรูปร่างกายใจมีความทุกข์แต่บัดนี้ถ้าใจรู้รูปร่างกายแล้วเพื่อให้ใจนี่เข้าใจรูปร่างกายเพื่อใจจะมีความสุขแต่ก็ดูเฉยๆมันดูให้เข้าใจว่ารูปร่างกายนี่มีความทุกข์แต่ใจนั้นไม่ให้ทุกข์เพื่อให้รู้ท่านว่ามีเหมือนกับเรารู้บ้านของเรามันเก่ามันประตูหน้าต่างไม่ดีก็ไม่ต้องทุกข์ซ่อมมันเฉยๆดูแลมันเพื่อได้นั่งได้นอนอยู่เท่านั้นเองร่างกายนี่เหมือนกันดูแลรักษาเพื่อได้ใช้มันใช้ทำความดีก็อาศัยรูปร่างกายมันใช้รักษาศีลก็อาศัยรูปร่างกายมันใช้นั่งทำสมาธิให้จิตใจสงบก็อาศัยรูปร่างกายเราจะพ้นทุกข์เราก็มาพิจารณาร่างกายเป็นทุกข์ถ้าเห็นว่าเป็นทุกข์มันก็ไม่อยากเกิดอีกนะถ้าเห็นทุกข์ร่างกายไม่อยากเกิดอีกเกิดมาอีกมันจะทุกข์อีกรวยก็ทุกข์จนก็ทุกข์เกิดอีกตรงนั้นจุดมุ่งหมาย
นั่นจุ่หมายของพระพุทธศาสนาเพื่อจะหาวิธีดับทุกข์ก็ดับที่ใจพุ่นนะร่างกายมันทุกข์อยู่แน่ร่างกายมันเป็นอย่างนั้นต้องไปดับทุกข์ที่ใจวันนี้ก็เหมือนกับบ้านมันเก่าค่ำค่าแต่เจ้าของบ้านดูแลรักษาเฉยๆไม่ต้องทุกข์ก็เหมือนกันมันกายร่างกายนี่เหมือนกับบ้านจิตวิญญาณเหมือนกับคนเฝ้าบ้านแต่เรามานี่มันยังไม่บ่นหาเราไว้มันบ้านเนาะ มันนี่เวลาร่างกายเจ็บป่วยร่างกายมันก็ไม่ได้บ่นใจมันบ่น ใจบ่นว่าเป็นทุกข์อยู่ที่จิตใจจริงsufferingเนาะจริงa lot suffering คิดมากทุกข์มากคิดน้อยก็ทุกข์น้อยภาษาไทยถ้าไม่คิดมันก็ไม่ทุกข์ไม่คิดทุกข์อยู่ตรงนั้นอย่างนี้จะฝึกจิตใจของเราให้รู้ให้เข้าใจแล้วรู้จักปล่อยวางเห็นอยู่แต่ปล่อยวางได้ มันเห็นคนไม่ดีนี่เราเห็นคุยกับมันได้แต่พอไปกับมัน พอไปกับเขานี่เขาเรียกคนฉลาดคนดีมันเนี่ยไปกับคนดีได้คนนี้ไม่ดีเขารู้จักถ้าก็ไปกับไม่ไปกับคนไม่ดีนะเดี๋ยวนี้คนไม่รู้อย่างนี้เสียมันไปกันเนี่ยไปกับคนไม่ดีเลยเกิดทุกข์หลายเลย มันพาทำไม่ดี ไปกับคนเช่นใดก็เป็นคนเช่นนั้นแหละนะไปกับคนดีก็ได้ดีไปคนไม่ดีก็ไม่ดีนี่ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องเรียกหาไปกับคนดีนะคนไม่ดีไม่ไปด้วยไม่ให้เพิ่นพูดก่อนอย่าแปลก่อนแปลSo that as we attend to the nature of being born, having existence, then we recognize that it's quite natural for the body to have suffering, or the circumstances of having just to be in the embodied existence on the physical plane. There's always going to be some kind of dis-ease involved, but it's important that the heart doesn't suffer with it, and it doesn't create a problem with it. That it's something that we attend to. We know, we see clearly, we understand, but not making a problem out of it, so that we learn how to look after. We learn how to look after our body. We learn how to look after our heart, in the same way that we would say look after a house. When we own a house, we would look after it, so that. When we, in the same way, when we have a body, we have existence, we have to learn how to look after that. We have to learn how to be skillful in attending to it, in a good way. So in the same way that, say, when we're with our body. We look after. If we're sick, we have to find medicine for it. We have to go to the doctor. When we're dirty, we have to go and have a shower. We have to have a bath. We have to clean it up. We have to look after it. When it's cold,
we have to put more clothes on. We have to keep it warm. It's natural that we have to learn how to look after it skillfully, look after it carefully. But we also use the body to know nature, know the nature of things. And when we understand the body as a kind of like as a window on the true nature of things, and so that we can really use this body, this existence, for something that's good, and be able to attend to what is going to really bring benefit to us. So it's like we actually have to we can't sort of just say, oh, it's just the body and forget about it. It's like we actually have to depend on the body for it's our body that helps us to develop virtue. Our physical acts are engaging with other people. We can be developing virtue with it. We can be developing goodness. We have to rely, we have to depend on having a body in order to sit it down and cross its legs and watch the breath and develop samadhi, develop concentration. We have to depend on having a body in order to reflect and investigate on its changing nature and its instability in order to develop wisdom and discernment. And sort of we rely on these bodies. So by seeing the nature of the body, it kind of draws us towards the ending of suffering. It sort of pulls us into the ability to realize sort of a cessation of suffering. It isn't sort of just sort of endless unmitigated suffering. It's an avenue and a vehicle for seeing the end of suffering. So that the end of suffering does lie within the mind. And the body is just the vehicle. The actual experience of the ending of suffering is within the mind, within the heart. So it's like the body is like a house, and the mind is like the owner of the house. And the house doesn't actually sort of sit and complain or grumble or anything. It's the owner of the house that sort of grumbles and worries or complains or frets or whatever. So that recognizing it's like the body. The body's just a body. It's not really. It's going to do what the body does, but it's the mind that has the either the expectations or the worries or the fears or the confusion, whatnot. It's the mind that spins all the things out. So that's like, and that's where he said that if you with all the thinking, if we think a little bit and we have a little bit of suffering, we think a lot, we have a lot of suffering. So there's this mind that is spinning stuff out all the time. And then to recognize that, so the mind that is well developed, and the mind that is well trained is like a good friend, and to stick with your good friend, stick with when we have good friends, we'll be doing things. Our good friends will sort of encourage us in things that are good. Our good friends will help to sort of guide us or shepherd us and encourage us in the things that are good for us. So that our mind
and our understanding is our good friend, and let it guide us and take us to what is truly good.เมื่อ2-3 วันก่อนนะคะนวดคนทีนี้คนที่จับเขาเจ็บเขาปวดเขาไม่สบายแล้วเราบอกเขาว่า Third Eye Open เนี่ยภาษาไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรThird Eye Open ภาษาไทยไม่รู้เหมือนกันเขาเหมือนกับบางเลยมันไม่ได้ตัวเพราะว่าแล้วแต่คนเขาจะตีความยังไงพอดีเขาบอกว่าตรงนี้เขาเปิดนะเขาตรงนี้แสงสว่างมันเปิดขึ้นเหมือนมือเขาไปนั่งสมาธิหมอใช่ค่ะแล้วทีนี้เขาพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเขากลัวนะพอกลัวปุ๊บร่างกายวันนี้ก็เริ่มต้นเขาปฏิบัติบริกรรมอะไรคิดว่าเขาแล้วเขาเจ็บตรงนี้มากเลยเจ็บตรงนี้ค่ะเจ็บหน้าอกค่ะเจ็บหน้าอกเนี่ยวันนี้ก็เลยพิจารณาดูสมองนี้ก็อย่างไหนก็แล้วเจ็บมากค่ะแล้วก็มีท้องไม่ดีไม่รู้ว่าจะแล้ววันนี้เขากำหนดอย่างไรคือเขาดูเก็บหมองเรื่องไหมแล้วมันมีแสงสว่างเกิดขึ้นจนหมดแสงสว่างเกิดขึ้นตรงนี้แล้วเขากลัวเขากลัวปุ๊บนี่ทำให้ร่างกายเขาป่วยไหมโอ้แท้ที่จริงนั้นถ้าเราปฏิบัติทำสมาธิมีแสงสว่างเกิดขึ้นเราก็มีควรกลัวแล้วควรมาดูจิตของเราตอนที่จิตของเราอยู่อารมณ์อะไรแสงสว่างจะเกิดสว่างอย่างนี้เลยมันครับอยู่ในอารมณ์อะไรก็ให้จิตของเราคิดอยู่ในอารมณ์นั่นคิดอยู่ในเรื่องนั่นแล้วแสงสว่างมันจะเกิดขึ้นถ้าจิตไม่เคลื่อนไปไหนเหมือนเราเลื่อนสวิตช์ไฟนี่นะไปถูกไฟมันจะสว่างตลอดทีนี้พอเห็นแสงสว่างเราไปกลัวก่อนเสียเราไม่กลับมาดูที่จิตใจของเราดูที่ใจของเราจะได้ประคองแสงสว่างได้ฉะนั้นบางคนปฏิบัติจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นจะเห็นสิ่งโน้นสิ่งนี้ได้ชัดเจนนั่นเรื่องอนาคตบางทีก็เห็นไปได้นะครับอันนี้ถ้าเขาป่วยนี้เราควรจะได้ครับเรามีทางรักษาคือพูดตามจริงนั่นคือเขาดูอะไรทำให้แสงสว่างเกิดขึ้นให้เขาดูสิ่งนั้นได้จะเป็นกำลังใจอยู่นะว่าตนเองนี่ทำจิตใจสงบมันถึงมีแสงสว่างถ้าใจไม่สงบมันไม่สว่างตอนนั้นถ้าเขาเจ็บมากแล้วเขาอาจจะจิตเขาจะนิ่งดูที่มันเจ็บเลยสงบเข้าใจป่ะสงบแล้วแสงสว่างมันเกิดขึ้นเขาไม่รู้จักเขาบอกว่าเราทำจิตยังไงแสงสว่างมันเกิดขึ้นเราไม่ต้องกลัวแสงสว่างนี่เกิดขึ้นด้วยความสงบบอกเขาอย่างนั้นให้เขามีกำลังใจถ้าเขามีกำลังใจเขาตั้งใจปฏิบัตินะโลกที่เขาเป็นมันมากมันก็เหมือนมันน้อยลงมันนะเพราะมันจะรู้จักวางมันตรงนั้นบอกเขาก็ได้ตัวเขามาไม่ได้ใช่ไหมพอดีเขาเป็นลูกศิษย์ใหม่ก็เป็นอย่างเหมือนกันว่าไม่รู้จะหาวิธียังไงอธิบายให้เขาฟังลูกศิษย์นักเรียนหมดเขาเป็นนี่เป็นหมอนวดค่ะไม่ก็หมอด้วยให้เราสาธารณะถ้าพูดตามจริงนี่ถ้าเราเขามีแสงสว่างมันปฏิบัติถูกเลยหลักมันถูกแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นคนจะไปหลงตรงนั้นนะต้องแก้ไขตรงให้ก้าวหน้าไปฝึกทำสมาธิไปก็จะสามารถทำให้เข้าใจในแสงสว่างได้ดีนะพอวางแสงสว่างมันก็จำได้นะถ้าเข้าจิตก็จะเข้าสงบถึงอัปปนาสมาธิเลยนะจิตสงบมากขึ้นกว่าเดิมนะคือไม่ไปหลงอยู่แสงสว่างไม่ไปติดอยู่เมื่อเราขับรถเนี่ยเราขับรถไปพบแสงไฟเขาจะมาเราก็ไม่จอดดูแสงไฟนั่นถ้าเราอยากดูแสงไฟเราก็จอดรถเราดูมันเราไม่อยากดูเรา
ขับรถเลยไปเลยแล้วถ้ามันไปเลยแล้วมันนั่นก็ไปเข้าความสงบตัวนั่นนะยิ่งมีความสุขมันเขาจะเห็นความสุขของเขาจะเห็นความสุขจิตใจสงบไม่เป็นอะไรนะไม่ต้องกลัวแบบความสงบไปกลัวทำไมมันมีความสุข อันนี้ต้องถ้ามันผู้ปฏิบัติอยู่ต้องมีครูมีอาจารย์เตือนถ้าเราไม่ชำนาญไปสอนเขาเมื่อเขาเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็แก้ไขเขาไม่ได้เราต้องรู้เรื่องอย่างนี้ดีกันนะนั่นจึงจะแก้ไขของคนปฏิบัติเพราะฉะนั้นการปฏิบัติทำสมาธิต้องมีครูมีอาจารย์นะดูแลด้วยเวลาจิตเขาสงบอยู่ขั้นไหนเขาจะได้สอนเขาต่อมันสอนโรงเรียนนี่นะสอนประถมมัธยมเนี่ยเข้าคอนเลจยูนิเวอร์ซิตี้ต้องเป็นครูรู้จักหมดรู้จักและระบบปัญญาของหมดเราก็สอนได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราไม่รู้นี่เราไปสอนเขาเกิดลูกศิษย์มันภาวนาเก่งกว่าเราเนี่ยไม่ได้จิตใจเขาสงบอาจารย์เลยสอนไม่ได้มันรู้จักมันตรงนี้ก็ลำบากอาจารย์ใช้กับมันอาจารย์ก็ขึ้นสูงเลยเนี่ยจิตใจเขาสงบสูงเนี่ยคนต้องปฏิบัติรู้มีจิตใจหนักแน่นก่อนเป็นอาจารย์จึงจะสอนคนได้มันทำสมาธินี่มันต้องเป็นคนฉลาดจบด็อกเตอร์ทั้งโลกยังสอนไม่ได้ยกปริญญาเอกอันนี้เป็นทางระบบจิตใจนี่อันนั้นระบบเรียนวัตถุมันนามด็อกเตอร์ฉะนั้นระบบจิตใจมันสูงมันละเอียดด้วยฉะนั้นจึงจำเป็นนั่นแหละเราจะบอกให้เขาปฏิบัติไม่ต้องกลัวหนึ่งถ้าเขากลัวแล้วเขาจึงตกใจเขาก็ยิ่งไม่สบายใจนะ ถ้าเขาเข้าใจเองเขารู้จักปล่อยวางแล้วแนะนำถูกเขาก็ยิ่งสุขคนยิ่งมีความสุขเขาจะเล่าความสุขให้ฟังเดี๋ยวอาจารย์ไม่สุขมันอย่างเขาตอบเขาไม่ได้เราต้องเก่งกว่านั่นจะสอนคนได้ Question from Supon was that she's a teacher of massage, so that she was saying that she was teaching somebody, massaging somebody who was experiencing some kind of pain and discomfort in their abdominal area, and that was they felt it was from the phrase that she used, it was like a third eye opening, and that this was from experience of having kind of light and energy arising, but then because of that light and energy arising, then there was fear, and then there was this pain was manifesting, so that she was asking how to deal with that, or how to advise that person, so that Lupa said that, well, actually in practice, if light arises in practice, there's really, say, light and energy arises, then there's really no need to fear. All we actually need to do is to bring attention back to the mind and to attend to how to stabilize that, how to steady it, because the natural kind of progression in practice is that as the mind becomes more settled and becomes more refined, there'll tend to be kind of light and energy arising. It's kind of a natural result of that of practice. But the tendency is to can be that where it's overwhelming, it's
there's fear, there's worry. We don't understand what's happening. It's all all very strange and weird. So that it's important to attend carefully to the state of the mind that arises and the feeling that arises attendant on that, and to put setting the mind with the kind of intention that one wants to understand this. I want to understand it. So rather than sort of the reaction out of fear, sort of looking at it in a way that this is something I need to understand. So that and of course Supon, one of the questions asked, well, how do I advise them? What should I tell them? What do I do? And he said, well, certainly one of the important things is to encourage them not to get trapped in fear, and to pay attention to letting go, that kind of that basic relinquishment of the fear, worry, or that which is creating a unwholesome, contracted state of mind, to be able to encourage them to not be drawn into the fear, and to like just attend to the knowing and the letting go. He said, actually, the person is probably practicing correctly, but they're understanding it wrongly. It's not. It's quite normal that as one puts attention on the practice, has a increased sort of strength of awareness, and then that experience of say of light or of energy will come up. But what's important is how to attend to it in a way that helps to make it steady or stabilize it in a way that creates more peace within the mind, because the reaction of fear, the reaction of kind of dismay is sort of makes the mind agitated, makes the mind overwhelmed. So that to attend to it in a way that draws the mind more into what is more peaceful and more stable. As we attend to that, say, stability and peace within the mind, then one starts to that keeps us on the path, and the path is what keeps protecting us. If we hold it kind of wrongly, or we interpret it, view it in a way, say from a negative perception, or one of fear, one of worry, then we lose the path right there. We fall off the path, and then say we don't have the path to protect us. We don't have the sort of grounding in the teachings that help hold us in a place of stability. So to recognize that these things don't have to be a problem, but they can be a source of happiness. They can be a source of great brightness of mind. And that so when we practice, that's why it's important to have a teacher, or have somebody who can advise you when you get to these places that are a bit different, we're not experienced in them, haven't come across them before, that it can
rely on the advice of the teacher to help us to continue our practice, help us continue our development, and allow us to continue to grow. And in the same way that when we went to school, we had to rely on teachers, and as we continued to gain knowledge and continued then at the different levels of school that we went through, we had to have teachers who were experienced at that particular level, so that if you finish your primary schooling, you have to rely on a secondary school teacher rather than on a kindergarten teacher, and that's as we go on continuing, and it's increasingly need to rely on teachers who have that experience and have that as the practice is more refined. It depends on the as one's own practice is more refined, it relies on a teacher who has the experience that is refined as well. It has a grounding in that knowledge, and it's not. And it's when we talk about the practice of Dhamma, then of course we're talking about refined things. We're talking about subtle aspects of experience, and somebody who's in the world, they might have finished a doctorate, they've got a PhD, but that doesn't qualify them to teach Dhamma or to teach meditation. This is a different kind of knowledge. It's a different kind of experience. So that the essence of what is actually needed is encouragement in just being able to let go, being able to drop whatever is an obstruction, is an obstacle, and that's because just the simple reality is that the more we let go, the more happy we are, the more happiness we experience. And that's both in terms of how we in our living in the world, as well as our in the meditation itself. The more we're able to let go of obstacles, of hindrances, of experiences that are maybe tripping us up and confusing us, the more happiness we'll be able to experience. So this is why, again, why it's important that a teacher has to be more experienced than the student. It's just this thing that as we are studying and practicing, then it gives us encouragement when we receive instruction from somebody who's been through that they've understood it and they've seen a way through that. Yeah. About a year ago, I experienced the awareness of a devastating betrayal that had been going on for about half of my life. And it's been about a year, and I'm trying to learn how to find love, find trust. I don't know that I'll ever be able to do it again. And I guess my question is, this gentleman certainly asked what I wanted to ask about how to let go. I don't know how to let go. It's too big. And now I would like to ask, how do you heal your heart? How do you ever heal your heart from something that's so big
you just don't think it's ever going to happen. And I choose not to run. I want to try and find that love again. It's been promised to me. So I don't want to take running as an option at this point. I would rather try and let it go and try and heal my heart. And I don't know how to do that. I think I need a teacher. You got one? How are they? I think I need one daily. ประมาณปีที่แล้วสักปีหนึ่งแล้วที่ผ่านมาก็มีประสบการณ์ในชีวิตที่ได้รับการจะเรียกว่าการหักหลังหรือการในท่าทางที่รุนแรงและรู้สึกว่าคือชีวิตและจิตใจได้รับการกระทบกระเทือนมากทีเดียวเป็นทุกข์มากที่ทุกข์ที่สุดที่เคยมีในชีวิตแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังได้ก็พยายามที่จะได้หาท่าทางที่จะแก้ทุกข์และสร้างความเป็นภูมิเมตตาภูมิที่จะว่างไว้ใจกับเพื่อนมนุษย์ต่อแต่ว่าก็ยอมรับว่าเดี๋ยวนี้นะยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ก็ยังทุกข์อยู่ทุกข์เรื่องหักหลังเรื่องเงินบอกสงสัยจะไม่ใช่เรื่องเงินสงสัยเรื่องรักมากกว่าแต่ไม่ได้ถามเนี่ยไม่ได้ถามแต่ว่าไม่ได้ถามรายละเอียดแต่ว่าเป็นการแต่สงสัยแล้วเส้นมันก็ไม่อยากจะหนีมันนะก็อยากจะได้หาความพ้นทุกข์แต่ว่ายังไม่รู้จักวิธีการแล้วก็อยากมาดูสงสัยแล้วต้องมีครูต้องมีต้องบอกเรื่องความจริงให้ฟังต้องบอกความจริงให้ฟังถึงจะรู้จักบอกวิธีแก้ถ้าหากว่าทุกข์กับอะไรเราก็ต้องหาวิธีแก้สิ่งนั้นให้ถูกทุกเรื่องสิ่งเรื่องของทุกเรื่องเงินเรื่องทองทุกเรื่องกับสัตว์ทุกเรื่องกับคนทุกเรื่องอะไรต้องบอก Like a bit more clear in terms of this about money, is around people, around love, around relationship. My husband's been cheating on me for 23 years. I found out a year ago, multiple times. Okay. There you go. Okay. Yeah. คือสามีคือผิดศีลกับเขาตั้ง23 ปีคือสามีนี้ไม่ใช่หนีครับนะแต่ว่าได้คือได้ผิดศีลมาตั้ง23 ปีโดยเขาไม่รู้ตัวเพิ่งจะได้รู้ปีที่แล้วเลยมันก็ต้องมีความเสียใจก็เรื่องความรักส่วนจริงๆแล้วคนไหนผิดกับคนนั้นเป็นคนรับบาปเองครับเขาทำไม่ดีเขาต้องเป็นคนไม่ดีของเขาเองถ้าเราเป็นคนดีอยู่เราก็เป็นคนดีอยู่ต่างหากเรื่องบาปเป็นของใครของมันกรรมเป็นของตนอ่านเล่มนี้ He said that he said actually the person who say does something that is wrong say is the person who receives the fruits of that action. He said if that person say particularly referring say to your husband that he's done something that is fundamentally wrong, and he's the one who's going to receive
say the fruits of that in terms of karma, suffering. Yeah. But he said, and it's good for you to reflect on the fact that you have been established in what is good, and that it's not, you don't have to be taking on that, or to be that your own good actions are your refuge, rather than the kind of focusing on the unskillfulness of somebody else, the lack of virtue of somebody else. บาปเป็นเรื่องของเขาเขาทำบาปทำเป็นของตนเขาทำบาปเขาก็รับบาปเองเราก็จะไปยึดบาปเขาเสียวางคนไหนยังไม่เชื่อเท่าไหร่แล้วมันยังเจ็บใจครับคนไหนทำผิดกฎหมายตำรวจก็จับคนนั่นไปขังคุกมันเชื่อบาปถ้าเราไปคิดทุกข์เราก็เรายังวางไม่เป็นเราไปคิดทุกข์กับคนอื่นเพราะเรายังไม่รู้จักวางมันนี้จริงๆแล้วคนอื่นมันก็เป็นเรื่องของคนอื่นตัวใครตัวมันบอกเขาให้ทำบาปผู้ใดทำผิดกฎหมายไปนอนคุกเสียเราไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ต้องไปนอนคุก They said it's really important to separate out the sense of the action, of what is our action, what is our responsibility, and what is somebody else's responsibility. Because if we take on the unskillfulness or the lack of virtue of somebody else, then we're sort of adding suffering to ourselves, which is not really necessary. In the same way that he said that somebody, he just gives the example of somebody, who does something illegal, and it's the police that sort of come to arrest that person, take them to jail. We don't have to go to jail with that person. So that to be able to really try to separate out one's own good actions and not to take on the bad actions of somebody else. รักมากมันทุกข์มากรักน้อยก็ทุกข์น้อยธรรมะ It comes back to the kind of the kind of, he said it's a very short sort of saying. It's like, with a lot of love, there's a lot of suffering. With a lot of, so when we're not sort of entangled in that love, then we're not entangled in suffering. So it's like, because it's ยึดมากเท่าไรยิ่งทุกข์มากแต่ว่าในโลกแล้วเขาก็ยึดครับนั่นแหละต้องเรียนให้รู้สิเรียนให้รู้มันจะจึงแก้ทุกข์ได้ They said, I was saying, well, that's the nature of the world, that people are they love and they expect the sort of be to reciprocate it. He says, yeah, well, that's the problem in the world. รักลูกก็ทุกข์คือกันรักสามีภรรยาก็ทุกข์เหมือนกัน This is why it's so necessary to have the ability to, say letting go is not, it's easy to say. ก็ให้พอดีอย่ารักมากเกินไป It's like he said, finding a balance of what is that sense of not getting entangled in the kind of the love and hope, and being able to let go and relinquish. And say, as the more we're able to be able to let go, and to be able to put down, and to not carry sort of other people in our minds, and then we're able to come to a place of ease. คนอื่นจะให้เราได้สมหวังไม่มีแต่ตัวตนเองยังไม่ได้สมหวังผิดหวังเหมือนกันIt's like the expectation that
other people will be able to fulfill all of our hopes and sort of aspirations. That's completely impossible. And even for ourselves, we're not really able to do that sometimes, but at least we can take responsibility for ourselves. ไม่มีรักไปสมหวังยำปิสั่งนั่นแหละปฏิตัมปิดุขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวังสิ่งนั้นเลยเป็นทุกข์ He's emphasizing that one of the first teachings of the Buddha is sort of that there's a Pali phrase, and sort of the sense of our when we desire something and we don't get what we desire, then we suffer because of not getting what we desire, what we want. And this is a natural truth that keeps happening all the time. So being able to recognize that this is an integral part of kind of human existence, and that when we're able to, the more clearly we're able to see that, the more able we are to be able to sort of let that go. มีบางคนนั่งอยู่นี่ได้สมหวังตนเองได้สมหวังมีไหมนั่งอยู่นี่ So he's asking, everybody who's sitting there, has anybody ever been completely fulfilled and satisfied with everything in your life? เขายาสามี2 ครั้งแล้วแล้วบอกว่าตั้งแต่ตนเองมันอยากกลับขึ้นมาเป็นสาวอายุ16 ปีมันได้สมหวังไหมถาม So he says if we could go back to being 16 years old and is that would that sort of fulfill all one's desires again? Yeah, that was suffering for some people. มันทุกข์มากนั่นแหละตัวเองก็ยังผิดหวังอยู่เนาะนั่นน่ะของจริงของจริงอย่างเป็นหนุ่มอายุ16 ปีไม่มีทางเลยนะขึ้นไปอีกผิดหวังแล้วมันแก่ So it's just this natural sense of the ท่านนั้นน่ะไหนเรียกโกไป2 คนหรือเปล่าเรียกโกมันสแบนไป2 คนนั่นแหละสามีภรรยาเราปรารถนาอยากให้สมหวังก็ไม่สมหวังดังใจของตนเองแต่ตัวตนเองก็ผิดหวังแล้วก็จักจะเอาที่ไหนคนอื่นให้ได้สมหวังในโลกนี้มันไม่มีแต่อยู่กันไปได้ท่านถ้าอยู่กันไปจนเฒ่าจนแก่นะครับจนต้องคนมีคุณธรรมต้องมีธรรมะถ้าเป็นผัวเมียกันตั้งแต่หนุ่มสาวจนถึงเฒ่าถึงแก่90 ปียังไม่ละกันนะแปลว่าคนมีคุณธรรมมีธรรมะอยู่ที่ใจทั้ง2 คนถ้าคนไม่มีธรรมะไม่ได้เรียนธรรมะว่าใจอยู่ครองเรือนอยู่ด้วยกันจะอยู่แบบไหนให้มีความสุขมันก็อยู่กันไม่ได้มันละกันอยู่นั่นน่ะเพราะไม่มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของใจนะ They said it's sort of in say within a relationship, within a marriage, and so the ability to for each partner to sort of fulfill or to satisfy each other, he says that doesn't happen. And he said, but to be able to live at least to be able to live with each other and not create problems for each other, that takes real kind of wisdom and virtue, and it really that each person has to rely on Dhamma. He has to rely on the ability to practice
practice Dhamma, not just in a theoretical sense, but in a sense of they have to live their lives according to a truth, and then and he says that's really rare for couples to actually be able to do that through a whole lifetime. So that too, the only sort of way is to have that grounding and willingness for each person to come back to that foundation of virtue and of truth, and that otherwise we're always creating suffering for each other in some way. You know, a lot of people who've heard my story in more detail think that I should leave, that I'm foolish to stay. Mm-hmm. But what you just said, I believe, my husband believes. He's been here with me several times in the last year. Mm-hmm. And I believe that we are on a path to finding that truth with each other. Doesn't mean we won't make mistakes. But I believe he will be different. He wants to be. I believe him. I know him very well. And it's just how to go on and let go of the past and not let it creep in on what we want to build from here on out or want to try and build. So I thank you for your wisdom. เขาพูดว่าเข้าใจคือเขายังอยู่ด้วยกันทั้งที่คือมันก็ทุกข์อยู่ก็จริงแต่ว่าก็มีความตั้งใจที่จะหาทางใหม่หาทางที่จะอยู่ด้วยกันได้และเขาก็คือที่หลวงพ่อพูดอยู่มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยเพราะว่าก็คิดว่าคือตัวเขาเองก็มีความตั้งใจอย่างนั้นก็คิดเขาเองก็คิดว่าสามีก็คงมีความตั้งใจที่ก็เช่นเดียวกันแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ได้แต่ว่าการที่ได้สามารถที่จะละอดีตได้แล้วก็ได้ตั้งหมายในธรรมะมันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้คนตั้งใจใหม่เนาะตั้งใจใหม่ฝึกฝนอบรมตนเองใหม่เพื่อให้มีความฉลาดมีปัญญาเกิดขึ้นก็จะแก้ปัญหาได้ So he said it's just that ability to be willing to make a new resolution, make a new determination, and to rely on virtue and truth, and have that sense of what I really want to do is live in a way that's more skillful, that's more, so that when we're able to return to that and to rely on that intention, then we're able to do that, to a greater or lesser degree. But it's an intention that we're able to keep working towards. เราทำไม่ดีแล้วก็สามารถที่จะละสิ่งที่ไม่ดีนั้นได้ปฏิบัติตนเองให้ดีได้เนาะ He said, all of us, we're always, whatever sort of unskillfulness or unwholesome things that we've done, we can always re-establish ourselves in what's good. This is something that we can all do. So it's not beyond the capability of anybody. มีความเพียรพยายามปฏิบัติมันก็สามารถจะละได้แต่คนสกปรกไปอาบน้ำยังเปลี่ยงได้เลย They said it's like so it's just making being willing to continue to put forth effort and keep bringing a sense of kind of being diligent in reaffirming that intention. That it's in the same way that if we end up sort of kind of dirty or covered in dirt in some way, then we can always go and bathe. I mean, all we have to do put forth the effort to go and bathe, and we can fresh ourselves. Returning to it every day. คนพูดไม่ดีผิดศีลธรรมก็แก้ไขได้กลับมาพูดดีได้
ถ้าคนคิดไม่ดีคิดทุกข์มาศึกษาแล้วละความทุกข์ได้มันคิดที่ดีมันก็มีความสุขได้มันแก้ไขได้ไม่ใช่แก้ไขไม่ได้ Okay, just emphasizing again, whatever we can all just say rectify ourselves. We can always change. We can all change. And that's even whatever somebody who's has speech habits that are not very skillful. Their tendency is to create kind of suffering or obsessions in their own mind. We can let go of everything and reestablish ourselves in what's truly beneficial. ให้เราตั้งใจปฏิบัติตนเองให้ดีๆให้จนสามีเห็นว่าตนเองเป็นคนดีแล้วเขาก็จะละเขาเองเขาเห็นเขาว่าเขาไม่ดีนะ He said what he said is, the best thing that you can do is really just to look after yourself, so that you are sort of you're looking after yourself, making yourself established in what's skillful, what's wholesome, what's conducive to happiness and well-being, and then one, you receive the benefit immediately, and two, then it's sort of like it's an example for your husband. It's something that draws him into, or hopefully draws him into that which is skillful as well. ท่านเมียดีแต่ผัวละไม่ได้หรอกปฏิบัติดีภรรยาดีปฏิบัติดีผัวละไปไหนไม่ได้หรอกมันเขารู้จักคนดีเมื่อเขาทำไม่ดีก็จะแก้ตัวเขาละอายเองเนาะ It's quite natural, sort of, if one has a good wife, a husband wants to. Why would one want to? Wow. It's the nature. But he said it's just this, and if he does, then it's sort of his own sort of. Hopefully, he just has this sense of sort of embarrassment and shame that draws him back to what is good. He has that. Yeah. เราปฏิบัติดีกับเราดีนี่นะเราเป็นคนดีนี่คนอื่นเขาก็ยกย่องว่าเป็นคนดีอยู่แต่คนนั้นยังปฏิบัติไม่ดีก็ยังไม่ดีเขาแต่บัดนี้เขาเลยเห็นเราปฏิบัติที่เขาก็จะค่อยตามมันปฏิบัติตามก็จะดีขึ้นมาได้ So just again sort of emphasizing that we establish ourselves in what is good, and then we receive the good of that, and then it's also an encouragement for the other person, referring to your husband, to be able to follow that, sort of setting the bar to come up to. Oh, I have. Yeah. ถ้าเราปฏิบัติดีเราเป็นคนดีอยู่แต่มันก็ยังผัวมันยังปฏิบัติไม่ดีมันจะไปกันไปเถอะปล่อยมันเราปฏิบัติเราดีอยู่แล้วมันก็ยังไม่ดีอยู่ก็เป็นเรื่องของเขาแล้วต้องปล่อย In the end, we do the best we can to be a good person ourselves, and if he can't come up to the mark, then it's like that's still your goodness. Don't take his badness or his lack of goodness as a part of you. Really be able to sort of separate that out. มันตีเราอยู่บนไม่ตีช่างหัวมันปล่อยมันทิ้งมันไม่ทุบไม่ตีเลยถามปล่อยถ้ามันตีเราก็อยู่ไม่ได้แล้วนะ I don't know if I can translate that. If it's not abusive in coarse ways, then they can keep working with it. If he is, then then they'll be able to drop it. Thank you. เรื่องโลกเป็นธรรมดาเรื่องโลกมีหมดเลยประเทศไทยก็มีหมด Some sort of thing.
in the world, this happens all the time. Thailand, it's happening all the time. จะมีเหมือนกันหมดผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมธรรมะคนในสู่ฝนอบรมธรรมะปฏิบัติในธรรมจะเป็นเหมือนกันในโลก Anywhere in the world where people don't really recognize truth and aren't ready to bring virtue into their lives, and this is what happens all the time. มีคู่หนึ่งเพิ่นปฏิบัติอยู่ที่วัดอายุได้91ปีนี่ไม่เคยเถียงกันเลยพวกกับเมียยอดเยี่ยมฝึกหลวงปู่มั่นเป็นคนสอนธรรมะให้พวกกับเมียแต่งงานกันแต่อายุ20ปีนี่อายุถึง90ปีตั้งแต่ก่อนที่ถาม84 86ปีนี่แต่งงานกันมาทั้งขนาดนานขนาดนั้นไม่เคยเถียงกันนึกทีเลยไม่เคยผิดกันนึกทีเลยเพราะศึกษาธรรมะทั้งคู่เข้าวัดทั้งคู่เลยปฏิบัตินะมันเมียนี่91ปีตายผัวกันนี่93ครับเนี่ยไม่เคยเถียงกันนะจนตายนี่จากกันไปเฉยๆเขาคนฝึกคนมีธรรมะทั้งคู่นะหายากมากแต่หายากที่สุดนี่100 คู่จะได้สักคู่หนึ่งก็ยังยาก100เลยได้ถึงมีคุณธรรมถึงขนาดนั้นนะเป็นงั้นHe has a เคยเถียงเคยทุบเคยตีกันเลย A husband and wife at his monastery who were quite special. They had said they were they married when they were 20 both 20 years old, and they had received instruction and training from in Dhamma from the time when they were still young, from Ajahn Mun, who was just kind of the great sort of teacher of all the forest masters, and it was when they were 82, they were asked, they were sort of seen as, this is like a model couple, and they were 82, and they were asked if they'd how they live together and what they said, and after was it 62 years of marriage, they hadn't been in an argument yet, and they've been sort of, but he said that it's like that's just so exceptional, but he said it's because they both were practicing Dhamma, so that sense of taking on Dhamma. And he said in the end, the wife passed away when she was 91. The husband passed away when he was 93. It doesn't happen very often. It was dependent on that studying of Dhamma. ศึกษาธรรมะทั้งคู่เรื่องผัวเรื่องเมียจำศีลปฏิบัติทั้งคู่ลูกทั้ง8 คนครับลูกดีไหมลูกไม่เหมือนพ่อแม่คิดกันอยู่พวกเมียลากัน2 คน 3 คนก็มีลูกพ่อแม่ดีลูกไม่ดีhe was saying, and again, so they were able to live together in this sort of exemplary way because they practiced Dhamma, and they had this intent, this strong intent that they both were practicing Dhamma and were consistent in their precepts and consistent in their practice, and they had 8 children together. And I asked him, how did the children turn out? He says, they weren't like the parents. Parents were good, the children are hopeless. What do you do? พ่อแม่ดีศึกษาธรรมะดีแต่ลูกก็ยังปฏิบัติไม่ดีมันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้สมหวังมันปรารถนาเป็นตัวของใครของมัน Examples of the parents are good and the children aren't. It's another example
you set your hopes and aspirations and just บางทีคนเรานี่มีลูกมี3 คนหนึ่งเป็นลูกไม่ดีคนหนึ่งก็ดีเท่ากันกับพ่อกับแม่พ่อแม่ก็สบายแต่ลูกดีกว่าพ่อกับแม่พิชาตบุตรฉลาดกว่าพ่อกับแม่พ่อแม่ก็ยิ่งมีความสบายใจก็มีลูกมีหลายคนกับ3 คนมันไม่ดีคนหนึ่งคนหนึ่งก็ปานกลางเท่ากับพ่อกับแม่พ่อแม่ก็สบายใจอยู่ถ้าลูกดีกว่าพ่อแม่ยิ่งสบายใจแล้วนั่นนะลูกฉลาดกว่าบางทีพ่อแม่เนี่ยไม่ดีเท่าลูกแต่ลูกดีกว่าก็มีประเทศไหนเหมือนกันหมดนะลูก Just saying sort of it's sort of natural in the world that sort of say in families and children there's sort of basically sort of 3 different types of children. There's the children who are worse than the parents. There's the children who are about sort of about the same, about sort of average with the thing. There's children that are sort of that are better in terms of their ability to live skillful lives or live successful lives. And so this is quite natural anywhere in the world. It's just like that. It happens all the time, everywhere. But it's also the case that when there's the child is they're kind of worse than the parents, then it's a great source of suffering. But if they're sort of kind of average and even with the parents, and there's a sense of well-being, whatever, the children are able to even be better than the parents themselves, and that's a source of great happiness for the parents. ถ้าลูกปฏิบัติดีทางโลกก็เรียนหนังสือได้ดีทางธรรมะก็เรียนรู้จักบุญจักบาปดีกว่าพ่อกับแม่ลูกก็ดีกว่าพ่อแม่ก็ยิ่งมีความสุขละพอลูกดีกว่าให้ต้องทุกข์กับเขาละเขาเป็นคนดี So it's just sort of saying that if one has child or children that is better than one, then this is something you can just be really delighted with. เหมือนพวกเราเนี่ยก่อนพ่อแม่ไม่เข้าฟังเทศน์เข้าปฏิบัติแต่เราเป็นลูกเข้าปฏิบัติเราก็จะปฏิบัติตัวเราให้ดีกว่าท่านเนาะพ่อแม่จะล่วงลับดับไปก็ตามแต่ว่าเรานี่จะพยายามปฏิบัติตนเองให้ดีกว่าท่านเมื่อเรามีความดีแล้วเราทำความดีจะได้แผ่เมตตาไปหาท่านท่านเป็นผู้มีบุญมีคุณแก่เราให้เราเกิดมา So he sort of says, everybody who's sitting here, probably you're all probably more committed to goodness and virtue and what's peaceful than your parents ever were. So he said that's something to delight in and to try to how do you say, establish that as firmly as you can. He said, and then also having done that, then to dedicate the blessings and the merit that comes from your goodness to benefit them and making them, may they share in that goodness as well. So that's one of the things that as we practice and try to encourage ourselves in what is good, then we try to dedicate the blessing so that it can be a benefit for others and give support to their happiness as well. เมื่อเราปฏิบัติดีแล้วมีความสุขต้องส่งความสุขไปหาท่านใช้คำว่าแผ่เมตตาภาษาไทยก็ว่าส่งความสุขให้พ่อแม่ที่ล่วงลับดับไปได้รับความสุขจากเราแปลว่าเรานี่เป็นผู้ตอบสนองแทนบุญแทนคุณของท่านที่ท่านเลี้ยงเรามาเนาะ They said it's part of our practice should be a part of our practice to
recollect whatever goodness we've done, and to really be attentive to spreading loving kindness to our, particularly to our parents, whether they're alive or whether they passed away. That they really want them to benefit from whatever goodness we've done. This is the way that we can. It's sort of like reciprocating the goodness that they've done to us, to just by being born and being brought into the world. เหมือนแต่ก่อนพ่อแม่ของเราตั้งแต่นครซานฟรานซิสโกของเรายังไม่เจริญถนนหนทางก็ยังไม่เจริญพ่อแม่เราที่เกิดมาแล้วก็รถนั่งก็ยังไม่มีมากอย่างนี้แต่ก่อนลูกก็ยังไม่มีรถอันนี้พ่อแม่เสียไปลูกก็มีรถนั่งมีบ้านอยู่ดีก็ถือว่าเรานี่สร้างความดีมากกว่าท่านอันนี้เรานั่งรถนั่งเรือไปสะดวกสบายก็คิดถึงท่านท่านยังมีตอนท่านมีชีวิตอยู่เราก็ไม่มีเงินซื้อรถนั่งมันเมื่อท่านตายไปจากเราแล้วเรามีเงินมีทองซื้อรถนั่งถนนทางก็ดีนั่งรถนั่งเรือไปไหนก็สะดวกเหมือนกันถ้าเรามาปฏิบัติอย่างนี้ยิ่งมาทำความดีให้มากขึ้นนะควรจะแผ่เมตตาน้อมนึกลึกถึงท่านถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็จะได้ขับรถให้ท่านบ้างงานการกินท่านตอบแทนบุญแทนคุณแต่เรามันมีบุญมากกว่าท่านจึงได้อยู่สะดวกกว่ามีเงินชื่อรถมีถนนหนทางดีเครื่องอำนวยความสะดวกหลายอย่างเมื่อเราสมัยเรามันนี่ก็สมัยท่านก็ลำบากแต่เรามีบุญมากกว่าก็ควรที่จะส่งความดีให้ So it's like just sort of recollecting that with our parents that when they were younger and when they were growing up, they didn't experience. Like he said in San Francisco before, when our parents were younger, they didn't sort of didn't experience the sort of the comfort and ease and kind of abundance that we experience now. They had the difficulties of roads and traffic and all of the sort of the things that provide a sense of comfort that we have today. Yeah, thinking of that, it would be nice if they could have experienced something this kind of comfort and ease as we have. And sort of thinking of those things. So in the same way that we think of the physical things that we'd like to share with them, or that they could have experienced, and sort of when we practice in virtue or practice in developing peacefulness, it would be nice if they could experience that as well. They could sort of dedicating those blessings, thinking of our parents. แต่ก่อนก็ลำบากเนาะเดี๋ยวนี้ก็สะดวกกว่าแต่ก่อนพ่อแม่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินในที่เลยลูกได้นั่งไปโน่นไปนี่สะดวกนั่งรถนั่งเรือสะดวกแต่ก่อนสะพานก็ยังไม่มีข้ามน้ำหากันนั่งเรือเดี๋ยวนี้ก็มีสะพานวิ่งสบายให้ความสะดวกคือด้วยอำนาจของความดีอำนาจของบุญที่เราสร้างเอาไว้นะ Isn't it just the comfort and convenience that we experience? In the old days, nobody could experience that now. Things are convenient. It's our own sort of good fortune and blessings. แล้วหลวงพ่อเองเนี่ยพ่อแม่ได้เพราะว่าได้ข่าวว่าไม่ค่อยสนับสนุนให้หลวงพ่อได้บวชเหมือนครับเราเขาหวงไว้ครับเขาหวงไว้เก็บเป็น
เป็นธนาคารเก็บเงินแล้วคือท่านไม่ได้เห็นประโยชน์ในการที่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็เป็นลูกศิษย์แต่ว่าคือศรัทธาท่านแต่ไม่อยากให้ลูกไม่อยากให้ลูกบวชมีคนบวชอยู่2 คนพี่ชายอ๋อเหรออ๋อพี่ชาย2 คนพี่ชาย2 คนก็บวชอยู่ตอนนั้นเขาไม่อยากให้ลูกบวชอ๋อเลยเราเป็นลูกคนที่3คนที่3อ๋อเลยไม่อยากให้ลูกอีกคนนึงบวชให้บวชหมดมี5 คนบวช4 คนอ๋อขนาดนั้นเหรอลูกผู้ชาย5 คนบวช4 คนผู้หญิงคนเดียวเขาสึกหมดซะก่อนเขายังอนุญาตให้เราส่วนนั้นเขาสึกผู้ชายบวชได้อ๋อบวชอายุเท่าไหร่ครับอายุ25 ปีขอแต่อายุ12 ปีอายุ25 ปียังได้บวชI was just asking because he's talking about parents and dedicating merit and parents are sometimes not as the child is more developed than the parents, and because I'd heard that his parents sort of didn't want him ordaining, and had kind of always didn't allow it. So I was kind of asking him. He said, "Well, I wanted to ordain when I was 12, and they wouldn't let me go. I wasn't able to actually ordain until I was 25. They kept putting obstacles in the way." And I said, "Wow." But it ended up he was saying that he's the third. There was 5 sons, and his 2 older brothers had already ordained, so they didn't want him ordaining. And but they've been putting, and this is from previous conversations where he wanted his parents were disciples of Ajahn Mun, and kind of had faith in Ajahn Mun. So he met Ajahn Mun when he was 12 years old. He wanted to ordain, and they were he was too young, and then he couldn't ordain, and then he wanted to go and study. His parents are from his well off, so that he wanted to come and study in the West. He wanted to study medicine, and his parents didn't want him going away. He couldn't get out. Then he still wanted to ordain, and his parents still wouldn't sort of let him. It wasn't until his older brothers disrobed and he could finally had a sort of a wedge in there. So, okay, now I can ordain. แล้วได้บวชตอนตั้งใจบวชได้บอกเขาจะบวชชั่วคราวใช่ไหมบวช7 วันเขาให้ So I said, when you ordained, you told them you were going to do a temporary ordination. Yeah, I said I was going to ordain 7 days. That's 48 years ago. Yeah. ที่แรกเราออกโรงเรียนจบป .4 แล้วก็คิดจะมาเรียนที่สหรัฐอเมริกาตั้งใจมาเรียนนิวยอร์กเท็กซัสวอชิงตันชิคาโก4 ที่แต่ตั้งใจจะมาเรียนหนังสือพ่อแม่ก็ไม่ให้มา ตอนนั้นก็ต้องขึ้นนั่งเครื่องบินดาโกต้ามันก็ต้อง50 ปีกว่ามา60 ปีก็นั่งเครื่องบินดาโกต้ามันก็ต้อง8 วันมันจะถึงอเมริกาตามผู้แทนเขาเล่าให้ฟังแต่ก็อยากมาเรียนหนังสือแล้วคนตั้งใจชอบภาษาอังกฤษแต่ก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษมาเรียนอเมริกาแบบนี้เลยเราก็พูด
พูดมากไปหน่อยว่าถ้าไม่จบด็อกเตอร์จะไม่กลับไปหาพ่อหาแม่เขาเลยไม่ให้มามันถ้าไม่จบปริญญาเอกไม่กลับถ้าได้มาเรียนนะไม่ยอมกลับบ้านมันตั้งใจเรียนให้จบเขาก็เลยมาอนุญาตวันนี้แม่อนุญาตท่านเนี่ยขอไปโน่นไปเรียนที่ลอนดอนเรียนปารีสเนี่ยมาเรียนสวิตเซอร์แลนด์ก็ไปเรียนเบอร์ลิน4 ประเทศชาวชมด็อกเตอร์คนนี้จะกลับมันเขาก็ไม่ให้อีกแม่อนุญาตเลยขอบวชสิบัดเนี่ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่อายุ12 ปีตั้งใจจะมาเรียนภาษาต้องการภาษาถ้าได้มาเรียนจบอเมริกาก็คงไม่อาจารย์บัสโนไม่ได้แปลแล้วนั่นสิต้องพูดเอง He was saying when he was 12 years old, he really was determined. He wanted to study, and he wanted to come to America. He'd already sort of scoped it all out, studied, figured out the places he'd want to go. He found out like schools in New York and Texas and Chicago, etc. But then his parents wouldn't allow it. And then he said he was probably talking too big. He said because it was he said that if he went to study he wouldn't come back until he got his PhD. And he said in those days he said it was 8 days of flying from Thailand to get to America. It was in the old days of Dakota, the DC-3s, which I remember from where I grew up. That's all we had. These old planes. Spain decided that if you don't let me go to America, then I'll say something about these different places in London or Paris, Switzerland or Berlin. Of course, they wouldn't let him go. Then he asked to ordain as a novice. They wouldn't let him do that either. You could say Longpa studied the best medicine, the Dharma, and that's what his PhD in. Well, that was what he was saying. He said, "Oh, if my parents had allowed me, then I wouldn't be sitting here teaching." แต่ว่าก็ต้องพอได้ขอบวชได้7 วัน7 วันแล้วขอเพิ่มไปแล้วพรรษาหนึ่งไม่แล้วขอต่อดีเลยไปเรื่อยเลย So they ordained for 7 days and then got the end of 7 days. This is something really good. Maybe I should spend a range retreat. Just one range retreat. And then I got the end of the range retreat and said, it's extended a little bit now. ก็จะไปบวชกับหลวงปู่มั่นอายุ12 ปีหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่แม่ไม่ให้ไปด้วยคงรู้เลยหายหลวงปู่รู้หลวงปู่คงรู้หลวงปู่ทายไว้เลยวัดที่อยู่ตั้งชื่อให้สำนักสงฆ์อรัญญวิเวกจะบอกญาติโยมรักษาไว้ให้ดีเป็นที่พึ่งของบ้านเมืองในอนาคตเจ้าของเขามาบริหารเองหนอกต่อไปมันคงเห็นผมแล้วมันผมตั้งแต่อายุ12 ปีมันคงเห็นมันเห็นนิมิตว่าจะไปหาหลวงปู่ต้องเห็นแล้วมันหลวงปู่มีกล้องพิเศษมันจึงเห็นว่าผมต้องมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ก็จริงๆนะทุกวันข้าราชการต้องมาอบรมที่นั่นเป็นที่พึ่งของบ้านเมือง He said, and when he was because when he was 12, his parents wouldn't let him ordain, but he met Ajahn Mun because his parents were disciples of Ajahn Mun. He'd met Ajahn Mun, and Ajahn Mun having met him, had sort of said that this
particular the monastery that he lives at now, and he told the people to look after this place. The owner will be coming along in a few years. Right now, he's not able to get into the robes. But so by the time he finally was able to ordain, that Ajahn Mun had passed away. But he'd sort of made a prediction that would be a monastery that would be a benefit to many people, and people always assumed that it was him that would be the one be coming and looking after it. นี่ก็แบ่งหาเวลามาอเมริกาให้ฉะนั้นก็ไม่ได้มานะมีงานเทศมันเยอะ ครับ They said these days that is in Thailand and there's a monastery, there's a constant stream of people coming for teachings, and so it's a good opportunity for me to come and give some time to America and step back from the duties. การไปสันโนนี่ไปวัดไปนิมนต์อีก He pointed to me as he said, this Ajahn Plien went up to my monastery and invited me to come here. Will he come back if we don't? Can we invite him now? เขาถามแล้วเดี๋ยวนี้จะขอนิมนต์มาอีกได้ไหมครับ Please come back. อยากให้หลวงพ่อ Hey, come back here. วอชิงตันก็จะให้กลับมาเหมือนกัน LA เหมือนกัน บอสตันก็นั่นโจเซฟ He said everywhere he's gone in America, they all want him to come back. Mr. Karma. วอชิงตันก็เยอะลูกศิษย์เยอะมาก LA ก็มากบอสตันเนี่ยมีคนมีความรู้ฮาร์วาร์ดใช่ไหมอะไรฮาร์วาร์ดเซฟเอกลินลูกศิษย์แต่คนมีความรู้นั่นเลย He's been to different places other than sort of Northern California or Bay Area. He's been to different places, Washington, LA, Boston. No, before as well. This is the last bit of his trip. He's been almost 2 months that he's been in America. ครั้งก่อนร่มอยู่นั่นเนี่ยพานั่งสมาธิ He's I think he met Joseph Goldstein probably I think it was 18 years ago. He's known him for also Larry. No, this is the first time he's met Jack. Oh, he's met Jack already? No, he met him yesterday. Oh. Jack came and paid respects, and then he had to go away. He had to go away. 18 ปีจังได้มา ที่นี่ไม่ได้มาครั้งก่อนมันมาซีแอคตันสเตทเลสลอนดีทรอยต์วอชิงตันชิคาโกบอสตันเท็กซัสดัลลัสแซนเนโตรโอคลาโฮมา These are just all places that he's been before. Yeah, this trip he's focused on just a few places. Boston, Washington, Chicago, and here. LA. He came in LA. มาวันนี้ไม่ได้มาเที่ยวมาคุยธรรมะกันวันสอนธรรมะโดยตรงไม่เที่ยวเท่าไหร่ So he said that this trip he hasn't really wanted to actually go anywhere in terms of just sightseeing, or he really wants to just give his time for teaching. อยากให้คนรู้ธรรมะคนจะได้มีความสุขทั่วโลกมัน He said he'd like people to really know Dhamma more so that they can be happy. But will he come back again?
เดินถามเลยว่าแล้วหลวงพ่อจะกลับหรือเปล่ากับโอกาสใหม่กันเดี๋ยวคงจะพอไว้แค่นี้มันพุ่งก่อน Enough for today. I have to leave it for tomorrow. ดีใจที่ทุกคนสนใจทุกคนสนใจการปฏิบัติเพื่อ He is very happy that the people are interested. แสวงหาความสุข You're looking for happiness. จะมีความสุขว่ามีความตั้งใจคงจะได้รับผลและประโยชน์และขออำนวยพรให้ทุกคนให้ผู้มีดวงตาเห็นธรรมนำตนเองให้ไปถึงจุดหมายปลายทางคือความสุข So he delights in your sort of good intentions to seek what's truly peaceful, and he'd like to give his blessing that it can be any say to help facilitate your deepening of understanding and the opening of the eye of Dhamma, so that you can live in true peace and happiness. นี่นอนรับทุกคนนะนอนรับสบายนะ He said tonight everybody's going to sleep Sweet well. dim to you.